Афган вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 25 ҫул иртрӗ пулин те унӑн ахрӑмне паян кунчченех туятпӑр. Вӑл кӳнӗ сурансем халь те пирчемен. Ҫав шутра Шупашкар районӗнчи Чаканар ялӗнче пурӑнакансемшӗн те. Паян вӗсем аякри сӑртлӑ-туллӑ ҫӗршывра паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ ентешне Геннадий Калинина асӑнса чыс турӗҫ. Чаканар ҫумӗнчи Ишек ҫӑви еннелле ирех халӑх утать. Ытларах ҫар ҫи-пуҫӗ тумланнӑскерсем. Нумайӑшӗн кӑкӑр тулли орден-медаль. Аллисенче вара чӗрӗ чечек. Геннадий Калинин валли вӗсем. Тӑванӗсемпе Афган вӑрҫин ветеранӗсем унӑн палӑкне ҫӗнетме тӗв тунӑ та пурнӑҫланнӑ ӗмӗт. Эпир ун ҫинчен манса кайман тесе каласшӑн. Эпир яланах астӑватпӑр ӑна. Пирӗн Чебоксарский районта Калинин Гена вӑл чӑн та паттӑр пулнӑ. И эпир каласа хӑварасшӑн, паянхи ҫамрӑксене, чтобы вӗсем ҫак Калинин Гена ҫине равняться туччӑр тесе, и ун ҫине пӑхса ун пек пулма тӑрӑшмалла тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫӗнӗ палӑк умне пуҫтарӑннисем тепӗр хут иртнӗ вӑрҫӑ кунӗсене таврӑнчӗҫ. Геннадий Калинин чӗрисемшӗн яланлӑхах ҫамрӑк, ҫирӗмре. Эпир манӑҫран кӑлармасан вӑл пирӗнпе, унӑн паттӑрлӑхӗ вара вилӗмсӗр. Ҫак ҫав тери кирлӗ мероприяти, вӑл кирлӗ пирӗншӗн, вӑл кирлӗ пирӗн ачасемшӗн, пирӗн ҫынсем, ентешсем. Пӗрле пулнисем ӑна манмаҫҫӗ. Кӑна палӑкне лартнӑ патшалӑх укҫипе мар, хӑйсем пурте пуҫтарнӑ та ҫак палӑка лартма шутланӑ. Ман шутпа, ҫакӑ даже кӑштах хаклӑрах та ҫавӑн пек туни ӗҫ. Патшалӑх туса парсан урӑхларах пӑхӑнать. Кунта вот хӑйсем тунипе вӑл эп шутлап тата хаклӑрах та тесе. Чаканарта Геннадий Калинин ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинче вара паян асӑну хӑми те уҫрӗҫ. Ватти-вӗтти каллех пӗтӗм ял-йыш пуҫтарӑнчӗ. Тухса калаҫакансем татти-сыпписӗр пулчӗҫ, пӗрин хыҫҫӑн тепри. Гена пек паттӑр пулма ҫамрӑксене пиллерӗҫ вӗсем. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата. Асӑну кунӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ умӗн иртнӗ майӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫӗсене хунисем пирки те манмарӗҫ. Чаканарти вӗсене асӑнса лартнӑ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.